Kolay gelsin anne. Çalışıyor muydun? Teşekkür ederim. Otelde işler devam ediyor. Bu korkunç tatil de bitmek üzere. Dönmeden yıl sonlarını istettim. Onları bir inceliyordum. Sen ne yapıyorsun? Aslında ben de biraz seninle konuşmak istiyordum. Tabii. İstersen babanı da bekleyelim. Okulla mı ilgili? Yok anne. Bu konuşacaklarım babam pek merak etmiyor. Bu konuda bilgi sahibi olmak isteyen tek kişi sensin. Yani Aslı ile ilgili. Öyle mi? Evet anne. Biz Aslı ile barıştık. Fakat iki arkadaş gibi değil, yine iki sevgili gibi hayatımıza kaldığımız yerden devam etmek istiyoruz. Oğlum, lütfen yine başa dönmeyelim. Dönmeyelim bence de. Bak anne, artık sana yalan söylememeye söz vermiştim. Ve iki olgun insan gibi her şeyi açık açık paylaşalım istiyorum. Oğlum, ben bu konudaki kararımı sana daha önce söylemiştim. O kızı ve ailesini hayatımızda istemiyorum. Aslı'nın bütün bu olanlarla ilgili ne suçu var anne? Tek suçu o aileden biri olmasın mı? Maalesef evet. Peki. Ben de onun ablasının hayatına haksız yere giren adamın oğluyum. Peki onlar niye bana senin Asya davrandığın gibi davranmıyorlar? Onlar için hava hoşsa onda. Ya anne, havanın kimse için hoş olduğu falan yok. Ve herkes için fırtınalı günler yaşanmaya devam ediyor. Mahkemeyi öğrenmişsin ha? Evet. Ve farkındaysan hiç sesimi çıkarmadım. Yani şimdi de Canan ablayı cinayetle suçlamışsın. Herkes sürekli Canan ablayı suçlarken niye kimse babamı suçlamıyor? Çünkü oğlum, bütün bu olanlara rağmen babanı hala çok seviyorum. Bunu anlamayabilirsin. Ama lütfen buna saygı duy. İşte anne, ben de onca olana rağmen hala Aslı'yı sevmeye devam ediyorum. Ve eğer sevgi her şeyi affettiriyorsa lütfen sen de buna saygı duy. Peki oğlum, sen de ne mahkemede olacaklar için ne de daha sonrası için bana karşı gelmeyeceksin. Sana bu konuda karşı gelmesi gereken biri varsa o ben değil, babam olmalı. Yani işte ben buraya Aslı ve benle ilgili gerçekleri konuşmaya geldim. Eğer senin de bana o konuda söylemek istediğin bazı gerçekler olursa inan bana, seve seve dinlemeye hazırım anne. Allah rahatlık versin.